A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa yata'allaqul khitabu min amrin aw ghairihi fahuwa a'ammun min qawlihi wa yata'allaqul amru indana ayyuhal asya'irati bil ma'dumi ta'alluqan ma'nawiyan bimakna annahu iza wujida bi sifati taklifi yakunu mukhataban bizalikal khitabin nafsil azali la ta'alluqan tanjizian bi ayyakuna hala adamihi mukhatiban. Amal mu'tazilatu fanafau at-ta'alluqal ma'nawi aydan linafyihim al-kalaman nafsi ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yata'allaqul khitab, dan ta'luqlah khitab dan berhubunglah khitab min amrin au ghairih, daripada teman khitab daripada amar ataupun selainnya amar, fahuwa, maka bermula dianya ibarat a'ammun, itu terlebih umum, min qawlihi, daripada perkataan asal. Toh teman perkataan asal, wa yata'allaqul amru, dan ta'luqlah amar dan terhubunglah amar. Wa yata'allaqul khitab indana, dan ta'luqlah, berkaitanlah, berhubunglah khitab indana, di sisi kita, ayyuhal asya'irah, wahai asya'irah, bil ma'dumi, dengan yang ma'dum, dengan barang yang tiada, ta'alluqan maknawian, akan sebagai hubung yang maknawi, akan sebagai takluk yang bangsa maknawi. Bimakna, dengan makna, annahu iza wujida bi sifati taklif, bahawa sesungguhnya barang yang tiada, iza wujida, apabila diperdapatkan akan ianya barang, bisifati taklif, dengan sifat taklif, dengan syarat taklif, yakunu, niscaya ada ianya barang, mukhataban, itu yang dikhitabkan, bizalikal khitab, dengan demikian khitab, yang nafsi, yang bangsa azali, yang bangsa nafsi, yang bangsa azali. La ta'alluqan tanjizian, tidak akan sebagai ta'luq yang tanjizi. Bi'an, dengan bahawa, yakunu hala adamihi, adalah pada ketika tiada ada ianya barang, pada ketika tiadanya barang, mukhataban, itu yang dikhitabkan. Mukhataban, itu yang dikhitabkan. Jadi
pegah di sini yang bahawa taco ilai matan-matan wa yata'allaqul khitab indana bil ma'dum ta'allukan maknawiyan. Takluk khitab di sisi kitanya itulah kaum Asy'ariyah. So Asy'ariyah? Berarti punya kitanya tabu makna ahli sunnah wal jamaah. Berarti jalan yang dicetuskan oleh Abu Hasan Al-Asy'ari. Di indananya kitanya di sisi ahli sunnah wal jamaah. Takluk khitab, terhubung khitab di sisi Asy'ariyah, di sisi kitanya itulah Asy'ariyah, dengan ma'dum, dengan barang yang tiada, adalah takluk yang maknawi. Takluk yang bangsa takluk yang bangsa makna. Hubungan yang bangsa maknawi. Kak. Jadi khitab tu khitab. Watagikun khitab. Apakah amar, apakah nahi dan selainnya. Intinya khitab Allah. Yang kalau disampaikan ilikat, nyo takluk khitab tersebut apakah amar dan lain sebagainya, menyo di sisi Asy'ariyah, di sisi kitanya, dengan barang yang ma'dum, nyo takluknya adalah sebagai takluk maknawi. Sebagai takluk mana? Maknawi. Jadi kiban makna juleh. Makna. Genisbahkan kepada makna. Kiban surahnya dengan makna perkara yang ma'dum tersebut, perkara yang tiada tersebut, apabila diperdapatkan perkaranya, benar ke pegah takluk khitab dengan barang yang golomna ataupun dengan barang yang hana you. Karena boleh jadi untuk mana di takun. Na barang golomna boleh jadi akan na. Nyo barang yang hana you. Takluk khitab dengan barang yang hana, menurut berarti kitanya, menurut Asy'ariyah ahli sunnah wal jamaah, takluk sebagai takluk maknawi. Dalam artian, apabila barang tersebut kana diperdapatkan. Apabila barangnya kana diperdapatkan barangnya, dan juga karena sifat-sifat taklif, dengan sifat taklif. Mana sifat taklif? Dengan syarat-syarat taklif. Maka barang tersebut dikhitabkan dengan demikian khitab yang nafsi, yang bangsa azali. Kan takluk yang tanji, kan takluk yang tanjizi. Bermakna pada ketika hananya juga dia dikhitabkan. Nampak? Jadi barang yang hana, barang yang ma'dum, barang yang tiada, menurut berarti kitanya ahli sunnah wal jamaah, hinanna takluk khitab sebagai takluk yang maknawi. Nah, takluk khitab sebagai takluk yang maknawi. Dalam artian, apabila na untuk barangnya, dan sep syarat-syarat taklif, sep syarat-syarat mukallafnya, nyan baru berkhitab dengan demikian khitab nafsi yang bangsa azali. Makanya uranyo nyo kalahe du mati. Khitab-khitab yang sebelumnya hanya takluk maknawi. Tapi uranyo sebahagiannya adalah kana berarti secara takluk tanjizi. Makanya menyoni ibarat ini wa yata'allaqul khitab. Nyo ibaratnya lebih umum daripada perkataan tengku asal wa yata'allaqul amru. Makanya kekun ini wa yata'allaqul khitab min amrin aw ghairih. Jadi tekun khitab le. Khitab le. Cuman menyohideh dalam kitab Jam'ul Jawami', kitab asal, ni ibaratnya dengan yata'allaqul amru. Berarti takluklah perintah, guys. Jadi lebih umum ibarat yata'allaqul khitab. Kalian atau menoleh.
hino naga pegah bila seandainya barang yang tiadanya kana nyan barang nyan menyokana syarat-syarat taklif, maka kaga khitab barangnya dengan demikian khitab yang nafsi yang bangsa azali. Dengan demikian khitab yang nafsi yang bangsa azali. Ka. Ino tak ulang kadi lihat liket. Liket kena gepegah ideh nafsi. Kaya kan? Azali dia kan gelu pegah. Bak kata-kata kalam Allah yang nafsi nak ingat. Kalam Allah yang nafsi. Makna kalam Allah yang nafsi pun madlul likut. Madlul. Berarti yang ditunjuki. So yang tukang tunjuk oleh dal yang menunjuki. Pat dalnya. Dikutika kataluk dan jizi. Karena. Maka. Bak perkara yang golom nanyo. Hino adalah na khitab yang nafsi yang bangsa azali. Khitab nafsi itu, khitab Allah Ta'ala yang hanya tahu hanya diri Allah. Segala menyogetanya makhluk, nyo hanya tak depu. Makanya segala bi'sah, segala nak angkat Rasul. Kaya kan? Segala Nabi Muhammad nak angkat menjadi Rasul. Dan juga segohlom na kita yo. Ngan hinan kana khitab nafsi. Kana khitab nafsi nisbah ba Allah. Makna nisbah ba Allah bu ba diri Allah nyo kana khitab. Kana perintah, kana larangan, mandum kana. Orang yang bangsa azali. Mana yang bangsa azali? Makna azalnya nisbah kepada azal. Azal itu adalah sesuatu yang tidak ada permulaan. Ya. Maka segohlom na getayo. Nya tak pegah jelek untuk barang hukum. Segohlom na getayo nyo. Urangnya getayo na ada wajib sembahyang oleh Allah. Nya bukan. Na ada wajib puasa, na ada wajib zakat. Le yang kewajiban daripada Allah. Baik secara wajib, secara haram, secara sunnah dan lain sebagainya. Khitab. Le. Khitab Allah. Ka? Segohlom na getayo. Nyan khitab nyan ka awaina. Nyan khitab nyan cikana. Ka? Cuman nanyan adalah takluk secara maknawi. Takluk secara mana? Maknawi. Yang apabila kana getayo. Ya, buna pun kana ada makdum mungkin. Berarti takluk khitab Allah dengan yang makdum nyo takluk maknawi. Nya menurut ahli sunnah wal jamaah. Bila kana getayo, ya apa? Kana getayo dan sep syarat taklif. Tu syarat taklif. Hana pungo getayo, makan. Hana le umit ka balik. Yang syarat taklif, balik berakal. Maka ada yang takluk maknawi buno, itulah buno yang khitab Allah, yang khitab yang nafsi yang bangsa azali, maka khitabkan bak watayan. Secara janji, takluk tanjizi. Tak kena. Jadi segohlom nak dah sembahyang jika wajib. Segala menciptakan getanya, segala menciptakan bumonyo, nyo sembahyangnya kerana khitabnya. Tapi takluk mana? Maknawi. Pajan baru tembus. Di kutika kana katanya. Maka segala bi'sah pun kana katanya. Makanya kembali menyertai pegah pu. Segala sesuatu yang kana uronyo, khitab yang kana uronyo, maka terlebih dahulu memang sudah ada takluk maknawi. Jadi kana tadudo. Kana tadudo. Memang kana dari awal kan yang hana permulaan sama sekali pada diri Allah. Khitab. Baik salat, puasa dan lain sebagainya. Muha buhana ilih. Yang menurut kita yang Asy'ariyah. Makanya jadi barang yang golomna nyo dalam ilmu Allah nyo tika depu oleh Allah. Menyeno nu kada annal ma'dum sesungguhnya barang yang ma'dum yang tiada itu alladhi yang mengetahui oleh Allah. Dalam ilmu Allah nu kengetahui. La ilmi Allah. Annahu sayujad. Sesungguhnya barang itu selagi menjadikan ianya Allah dengan syarat-syarat taklif. Yang mana bila memang karena barang yang tiadanya kadi pendapatkan memenuhi syarat-syarat taklif, maka bakwatanya takluk berarti dengan takluk tanjizi. Makanya kekenino la ta'allukan tanjizian. Bak barang yang makdumnya hanya takluk tanjizi.
Kiban mana hana ta'aluk tanjizi? Di kutika hananya barang yang makdumnya berarti dengan bahawa adalah pada kutika tiadanya itu yang dikhitabkan. Ya hana ta'aluk tanjizi. Pakan kana barang golomna. Jadi munyo kamu pom pembicaraan iliket, lu rasa hino paham cip. Moho kan? Jadi nyo yang kat terjadi bak kita nyo segoh lom na kita nyo pun segoh lom berarti jud makhluk. Sebelum diciptakan makhluk pun karena berarti khitab Allah. Yang mana khitab berarti barang yang tiada, barang yang golomna takun, itulah secara takluk maknawi. Yang mana dikutika karena barang yang hanayo, contoh manusia, di saat kana dan sep syarat taklif, maka kagak khitab manusianya ataupun mukallafnya dengan khitab nafsi yang bangsa azali bunuh. Moho kan? Moho tunggu Raja. Jadi nyo bek dak pegang pekan kita ke wajib meno. Pekan kita gak wajib sembahyang li Allah nyo kaduda sedangkan ke awal-awal hana nyo la ilmu Allah ti ke awal kana. Suluhi kadim. Suluhi kadim. Sama. Ada dalam tauhid pun kena suluhi kadim olian tanjizi hadis. Jadi intinya tacok sama kesimpulan ni menurut Asy'ariyah ahli sunnah wal jamaah khitab Allah Taala yang takluk dengan yang makdum dengan barang yang golomna nyo takluk tanjizi. Takluk maknawi. Dalam artian kemana takluk maknawi? Bila kana barang yang hananya maka ni khitab dengan khitab nafsi yang azali. Jadi segalamnya khitab nafsi yang azali tikana angka yang gekun. Jadi takluk secara makna menamna kena khitab bila diperdapatkan syarat taklif. Anak mit. Anak mit. Cedera orang kawin. Cedera orang mengkawin aku Afif. Kagem kawin. Kagem kawin. Malah kawin man kan kagem pegat. Anak ke? Hai makna dipegat anak secara lahiriah. Walaupun semuanya itu ciptaan Allah. Kagak dua ngam rumah. Ya kan? Yang harapan dan bukan kebenaran. Nyana mi'nyannya. Atem kawin no konjutna je hana kaya kan? Anaknya konjutna je hana. Dalam Allah. Maka untuk anaknya ni yang golomna nya nyan na takluk manawi nan. Kita Allah. Wajib, haram, makruh, sunatnya na takluk nah. Tapi baru takluk manawi. Menalahir luar, kemudian dihiraya, kemudian dibati kabalik, berakal, balik berakal hati hana pungo di, maka bawatan barulah takluk maknawi bunuh. Itulah lagi sembahyang yang wajib bagi di. Segahlam jihna bunuh, sembahyang tika wajib. Sembahyang tika wajib. Tapi secara takluk maknawi. Berarti khitab yang nafsi yang bangsa azali. Yang pun. Pajan berarti takluk khitab yang bangsa nafsi yang azalinya di saat kana dan mencukupi syarat. Yang baru kentut takluk yang tanjizi. Jadi kon takluk tanjizi. Barang yang golomna. Pakon karena munyo takluk tanjizi barang yang golomna berarti kaku khitabkan dengan barang ya hana kira cara khitab. Sabubut. Maka di saat kana si mukhatab barulah takluk tanjizi. Jadi orangnya katanya mau tak mau, ia harus menerima. Dan wajib menerima. Putarkah ketentuan Allah, putar yang dikhitabkan oleh Allah. Karena segohlam na katanya pun, karena khitab. Nampak? Ya, benar. Ya. Amal Mu'tazilah, adapun bermula Mu'tazilah, fanafau itu maka niscaya menafikan, mencegah oleh mereka, menegah oleh mereka itu Mu'tazilah akan takluk maknawi pula. Kenapa? Linafihim al-kalaman nafsi, karena menafikan, menegah oleh mereka itu Mu'tazilah akan kalam nafsi. Akan kalam nafsi. Jadi, adapun kalangan Mu'tazilah, kalangan awak sesat, awak tergelincir.
Menyo Mu'tazilah nyai penafi ta'alluq manawi. Hana ta'alluq manawinya. Hana ta'alluq mana? Maknawiyan. Pakan karena le awak Mu'tazilah ka dipenafi ta'alluq ka dipenafi le awak Mu'tazilah kalam nafsi. Jadi sebagaimana le awak Mu'tazilahnya kalam nafsi ka dipenafi, berarti hana kalam nafsi. Kalam Allah yang bangsa diri. Nya orangnya kan tanya kalah kalam Allah. Tahu? Kada depu le tengok la Al-Quran. Yang firman Allah. Kaya kan? Man kalam nafsinya sadepu. Hana depu lah tengok. Seandainya hana khitab. Golom sarih. Makanya le awak Islami belum takluk kadim. Suluhi kadim yang orang penafi. Le awak Mu'tazilahnya suluhi kadim dipenafi. Makanya karena awaknya ka dipenafi kalam Allah yang bangsa jiwa, yang bangsa nafsi, yang bangsa diri, maka dipenafi le awaknya takluk maknawi. Hana takluk maknawi. Berarti yang dipenafi buta awaknya. Le awak Mu'tazilah. Nyo aidan kan? Nyo aidan na yang penafi. Berarti sebagaimana dipenafi takluk tanjidi le awaknya. Kalau jadi awak Mu'tazilahnya awak tergelincir yang penafi heboh. Wayan hana diakui na takluk tanjizi. Hana. Maka takluk maknawi juga dipenafi. Bahkan dipenafi karena dipenafi lewat yang kalam nafsi. Jadi sebagaimana dipenafi lewat yang takluk tanjizi bagi khitab, hana yang khitab takluk tanjizi. Kaya kan? Maka dipenafi lewatnya iaitu takluk maknawi dan juga kalam nafsi. Nyamban Mu'tazilah. Pakan karena tanjidi hana. Jadi munyo hino nagu kode kanafina tanjidi lahu. Sebagaimana kita menafikan akan tanjidi baginya makdum. Ketanya ahli sunnah wal jamaah. Kenyo tapunafi tanjidi takluk tanjidi barang mak yang makdum pakai la ta'alukan tanjidian barang yang galamna hana takluk tanjidi. Kiban mana hana takluk tanjidi? Man dikutika galamna kiban cara ada khitab, kiban cara terjadi, maka hana takluk tanjidi barang galamna. Sebagaimana getanyo tapunafi takluk tanjidi barang galamna, bedah awak Mu'tazilah dipenafi takluk maknawi bagi barang galamna. Jadi le awak Mu'tazilahnya percaya penafi. Leheboh penafi. Kalam nafsi penafi. Hana kalam nafsinya. Takluk tanjidi penafi. Kaya kan? Takluk maknawi penafi. Maka dia kekun Mu'tazilah tergelincir awaknya. Yang benar. Nyan ban hai tengku. Nyan ka benar. Berarti ka moho ju segoh lomna ataupun watai kalina ataupun watai ka bi'sah segala bi'sah nyo nak takluk masing-masing. Likat kali pegah khitab Allah segala bi'sah kiban. Nak takluk mana? Manawi. Menang ka bi'sah nak takluk tanjizi. Yang kalau pegah likat. Fa ini tada. Makna iqtada talabal khitab. Maka jika menuntut oleh khitab yang alladhi dianya khitab kalam Allah yang nafsi. Kalam Allah yang nafsi. Maka jika menuntut oleh khitab yang alladhi dianya itu kalam Allah yang nafsi, fi'lan akan perbuatan ghaira kafin yang tiada menahan, yang ketiadaan mencegah diri minal mukallaf daripada si mukallaf, daripada seorang tuntut, daripada si mukallaf iqtidaan jaziman akan sebagai tuntutan yang jazim, yang pasti. Akan sebagai tuntutan yang pasti. Makna jazim pula kendu lebih apa? Kuat. Tegas pun. Pasti. Akan sebagai pasti kalau akan sebagai tuntutan yang pasti. Bagaimana surahnya iqtidaan jaziman? Bi allam yujiz tirkahu. Dengan bahawa
tidak boleh ia seseorang tirkahu akan meninggalnya barang, akan meninggalnya perbuatan. Fa ijabun, niscaya maka bermula dianya perbuatan itu wajib. Artinya fahadal kitab, maka bermula ini khitab yusamma ijaban, itu dinamakan akan ianya ini khitab akan ijab. Akan ijab. Mana ijab kena mewajibkan? Ya, Kak. Perhatikan. Maka kemudian menyona takluk khitab guna dengan yang makdum sebagai takluk maknawi. Seandainya tuntutan khitab Allah, maknanya tuntutan kalam Allah yang nafsi untuk satu perbuatan, berarti dituntut oleh khitab, dituntut oleh kalam Allah yang nafsi kepada satu perbuatan yang ketiadaan mencegah diri. Jadi dituntut untuk pebut, yang mana butnya kan untuk cegah hadra. Munya untuk cegah hadra berarti baik pebut kan? Munya berarti dituntut oleh khitab, oleh kalam Allah yang nafsi untuk perbuatan yang kan mencegah hadra. Berarti munya yang kan mencegah hadra berarti untuk pebut. Nama hal atau beda lagi mana? Munya yang mencegah hadra tu larangan. Contoh taken ittaqullah, nyan putah. Nyan perbuatan yang hanya mencegah diri, pakai kena gaya pebut. Takut legata kepada Allah. Tapi menyatakan di perbuatan yang kafir, dituntut untuk pebut. Tapi but yang mencegah diri, lagi contoh, wala tashribul khamra. Jangan engkau minum khamar umpamanya. Jadi, nyan adalah perbuatan yang cegah hadra. Menyanya perbuatan yang hanya cegah hadra. Seandainya dituntut oleh khitab, itulah kalam Allah yang nafsi bunuh. Putai tuntut untuk satu perbuatan yang bukan untuk mencegah diri kepada si mukallaf. Satu mukallaf orang yang sudah bersifat dengan balik dan berakal. Yang mana tuntutan tersebut tuntutan yang jaziman. Iktidak jazim. Secara pasti, tegas. Ibarat maknanya tidak boleh untuk ditinggalkan. Dituntut oleh kalam Allah yang nafsi untuk melakukan satu perbuatan yang bukan mencegah diri sebagai tuntutan yang tidak boleh untuk ditinggalkan perbuatan itu. Maka nyan hukumnya adalah ijab. Maka perbuatan itu adalah ijab. Pemana ijab? Artinya hazal khitab, ini khitab adalah dinamakan dengan ijab. Ijabnya kena ijaban masdar. Mewajibkan, berarti hukum. Atau menoleh. Bersana pertanyaan tayang kan? Nah pertanyaan tengok long dalam tayang perlombaan dan pertanyaan. Sebenarnya macamnya terserah. Tayang pakainya sama. Ijab, wujub, wajib. Ketiga-tiga ini sah untuk kita pakai. Sah untuk kita pakai. Dan maksudnya sama. Maksudnya sama. Sah. Cuma penempatan disagai. Pada dasarnya ataupun makna dasarnya berbeza. Ijab itu adalah hukum. Ijab hukum. Mewajibkan hukum. Wujub itu bekasan daripada hukum. Di ketika diwajibkan, maka wujub. Barang yang diwajibkan dinamakan dengan wajib. Maka ijab, wujub, wajib ini satu makna sebenarnya sama. Cuman penempatannya saja ataupun nisbahnya saja berbeza. Jadi munyo terkedi tak pakai dalam pemakaian yang sebenarnya hakikat mana? Sembahyang wajib. Sembahyang hukumnya wajib. Jadi wajib itu adalah salat. Sembahyang yang wajib. Bahkan karena sembahyang barang yang wajib. Al-wajib, al-al yang wajib. Berarti sembahyang. Yang baru cocok. Bermula sembahyang itu wajib. Bermula sembahyang itu wajib. Yang cocok. Bahkan karena perkara yang wajib. Barang yang wajib. Tempat takluk hukum. Punya dalam bahasa kita ni apa? Ijab hukum. Wujub bekasan takluk hukum. Wajib adalah tempat takluk hukum.
Berarti menyatakan sembahyang wajib, sembahyangnya adalah berkenaan dengan wajib, barang yang wajib. Khitab Allah yang dikendaki kepada wajib pembuat sembahyang berkenaan dengan ijab. Berkesan daripada khitab, di ketika khitab di Allah kepada sembahyang dan wajib, maka wujub berkenaan. Wujub ini adalah berkesan khitab. Nama cara pakai? Ijab, wujub, wajib. Lain macam. Yang sama maknanya. Makanya untuk dalam kitabnya nyokan ijab, khitab. Ya kan? Nyo pemakan sareh. Khitab kan berkenaan dengan ijab. Nama ini khitab dinamakan ijab. Berarti khitab Allah akan sebagai tuntutan mengerjakan yang tidak boleh ditinggalkan, itu namanya ijab. Berarti hukum. Barang yang dikhitab dinamakan dengan wajib. Berkesan khitab sewaktu dikhitabkan ini kepada satu barang, berkesan daripada barang tersebut namanya dengan wujub. Tapi najib pemakaian untuk wujub, wajib sama. Bahkan dalamnya putar ke pakai. Hidih watai pembagian hukum dengan wajib ke pakai. Lanu pahat dengan wajib. Makanya watai deh mayu sabu barang. Kayo kan? Barang. Munyahina putar pakai ke ijab. Karena khitab. Intinya talbul khitab fi'lan ghaira kafin fa ijabun. Tuntutan khitab kepada suatu perbuatan yang bukan perbuatan mencegah diri, artinya gaya pebut, akan sebagai tuntutan yang mesti dilakukan, tidak boleh ditinggalkan, maka dinamakan dengan ijab. Nama ho, nyan be hana ambil dalil. Toh ijab, toh wajib, toh wujub be hana ambil dalil. Dah hana puhirin tu, seandainya aku pakai dengan wajib hana puhirin, berarti pakaian majad. Kale enak. Yang kemenang. Berarti artikelkan dengan ijab yang kelebihan behan tu. Kiban tak ada ijab. Tak ada ijab adalah talbul khitab fi'lan ghaira kafin iktidaan jaziman. Yang tak ada ijab. Kah belum? Kah. Kan? Muyahino 30 apa? Yang gak ibarat dengan ijab ansab min qauli man qalau faujub. Yang ibarat dengan ijab lebih munasabat daripada perkataan orang yang kena dengan wujub. Dan lebih munasabat daripada perkataan orang yang kena dengan wajib. Lebih munasabat. Pakan karena ijab hukum. Wujub asru berkesan hukum, wajib muta'alaknya hukum. Kau kan jelas kan? Kalau lom, yang kau sabar. Yang kamu pun wajib. Berarti tuntutan Allah yang mesti dilakukan. Tidak boleh tinggalkan. Dan tuntutan itu tuntutan yang secara tegas. Pasti. Memang harus tinggal. Maka itu hukumnya ijab. Maka barang tersebut wajib. Maka wujub. Di ketika ijab dan wajib, maka wujub. Maka di dalam ta'rif wajib, barang yang wajib, ma yusabu ala fi'lih. Barang yang dipahalakan di atas memperbuatnya. Wa yu'akabu ala tarkih. Dan disiksakan di atas tinggalnya. Yang pajan ta'rif menan. Min haitsu wasifahu bil wujub. Pada tempat saya kira-kira, bersifatnya wajib dengan wujub. Di ketika barang yang ka wajib bunuh khitab dengan hukum ka menjadi wajib, wataka bersifat dengan wujub, maka baru hukum yusabu ala fi'lih, yu'akabu ala tarkih. Pajang bersifat dengan wujub. Di ketika sesuai dengan hukum ijab bunuh. Pajang ijab di. Semayang di ketika ada motai. Kaya kan? Maka buat motai kan? Ya, yang menang. Mohon kan? Hai pun ham mohon le karya. Au iktida'a ghaira jazimin. Ataupun yang kata likat, ataupun menuntut oleh khitab akan perbuatan yang bukan menahan diri, akan sebagai tuntutan yang tiada pasti.
yang tiada tegas. Bagaimana surahnya? Bi an jawwaza tarkahu tu. Baik tirkah harta peninggalan dia. Dengan bahawa membolehkan ianya khitab tu akan tinggalnya. Baik yang seorang. Tabat tapa hakikat tu. Dengan bahawa membolehkan ianya khitab akan meninggalnya barang. Fanat pun. Niscaya maka bermula dianya khitab itu nadab sunat. Itu nadab, itu sunat. Ya. Jadi tuntutan Allah untuk satu perbuatan yang bukan mencegah diri, yang mana tuntutan tersebut tidak pasti. Apa makna tidak pasti? Membolehkan oleh khitab itu untuk meninggalkannya. Berarti jid pubut, kan jid pubut. Guyu pubut dan jid tinggal. Guyu pubut dan jid tinggal. Sebab mana tuntutan guyu pubut dan guyu tinggal. Kan jid pubut jid tinggal. Mia jid pubut jid tinggal yang mubah. Nya guyu pubut tapi boleh tinggal. Maka gepenan dengan nadab. Nadbu sunnah. Sunnah. Ya, sunnah. Ya. Kan? Sunnah. Au iktidaan kafan iktidaan jaziman. Ataupun menuntut oleh khitab akan perbuatan yang kafan. Yang kafan, yang cegah. Perbuatan yang cegah. Akan sebagai iktidaan jaziman. Akan sebagai tuntutan yang mesti. Yang tegas. Bagaimana surahnya? Bi'an lam yujid fi'lahu. Dengan bahawa tidak membolehkan ianya khitab akan memperbuatnya. Fatahrimun. Niscaya maka bermula ini khitab itu tahrim. Itu haram. Berarti dituntut oleh khitab. Yang mana tuntutan itu adalah tuntutan cegah. Mana tuntutan cegah berarti jangan lakukan. Akan sebagai tuntutan yang sangat tegas. Dalam artian tidak boleh untuk dikerjakan. Maka ini namanya tahrim, haram. Contoh. Lagi ada berapa no? Wala tashribul khamra. Jangan engkau minum khamar. Ya, jadi di saat larangan menan ataupun wala takrabuz zina. Yang larangan, itu larangannya apa? Untuk cegah. Tuntutan untuk cegah, menahan diri, baik lakukan. Di ketika getuntut yang lagian dengan tuntutan yang mesti, yang secara tegas, maka hukumnya haram. Jadi kita pegang puno, tahrim itu adalah hukum. Kemudian haram itu adalah bekasan hukum. Barang yang haram itu adalah ataupun apa namanya? Puno? Menyaharam pun mahrum ataupun istilah lain pun mahdzur. Itu barang. Berarti ini adalah tempat takluk hukum. Yang benar. Jadi menyata kedi bekasan tahrim muta hurmah. Bekasan tahrim adalah hurmah. Hai cuma ibarat sagai beda. Lain kita kata menyata kedi tuntutan untuk mencegah sebagai tuntutan yang pasti yang hukumnya haram. Berarti hanjit pubut. Yang haram. Au iktidaan ghaira jazimin ataupun akan sebagai tuntutan yang kutiadaan jazim, yang kutiadaan tegas. Binahi maksus dengan nahi yang dimaksudkan, dengan nahi dengan larangan yang ditujukan. Li syai'in bagi sesuatu. Mana contohnya? Seperti nahi fi khabari sahihaini, seperti larangan pada hadis dua yang sahih. Di riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Iza dakhala ahadukumul masjid, apabila masuklah oleh salah satu kamu akan masjid, fala yajlisu, maka jangan duduk ianya salah satu kamu hatta yusalliya raka'ataini, sehingga salat ia salah satu raka'ataini akan 2 rakaat. Fa qirahatun, maka bermula khitab al-madlulu alaihi, yang ditunjuki di atasnya khitab bil maksud dengan yang ditujukan, yusamma kirahah, dinamakan akan kirah, akan makruh. Ya.
seandainya tuntutan cegah. Tuntutan mencegah diri. Tapi tuntutan yang pasti. Tidak boleh untuk dikerjakan. Maka hukumnya haram. Kalau tuntutan mencegah diri, tetapi tuntutan itu bukan secara tegas, dan dengan nahi yang maksus, dengan larangan yang ditujukan langsung kepada sesuatu, maka khitab itu, khitab yang ditunjuk oleh khitab yang bunuh kepada sesuatu, maka hukumnya makruh. Lagi contoh dalam hadis, riwayat Imam Bukhari dan Muslim, pegah oleh Rasulullah, iza dakhala ahadukumul masjid, apabila tamong berarti salah satu gata ke dalam masjid, fala yajlisu, maka jangan duduk. Sehingga yusalli raka'ataini, salat 2 rakaat. Jadi bila tatamong dalam masjid, pegah oleh Rasulullah, fala yajlisu. Nyo yajlisunya adalah larangan yang maksud kepada sesuatu. Berarti gelarang langsung dituju kepada sesuatu toh. Baik dua ke pegah. Sehingga melakukan salat 2 rakaat. Berarti nahi yang maksud toh, nahi yang maksud. Fala yajlisu hatta yusalli raka'ataini. Maka jangan duduk sehingga melakukan salat 2 rakaat. Gelarang itu hanggebi 2. Jelas disebut hanggebi 2. Nyan hukum berarti khitab tersebut adalah makruh. Madlul kan khitabnya madlul. Yang ditunjuk oleh nahiyan adalah makruh. Jadi kita berapa? Hanggebi 2. Punya tadu apa hukum? Makruh. Maka menan tatamong dalam masjid. Di ketika tatamong dalam masjid, budak kita langsung tak dua. Langsung tak dua. Nyan hukumnya makruh. Pakan makruh karena hinan adalah tuntutan untuk mencegah diri. Toh, hanggebi 2. Dan tuntutan yang bunuh hana jazim. Hana secara tegas. Dalam artian boleh tinggal. Nak apa hana? Boleh tinggal. Jadi di saat ketuntut yang lagian dan gelarang secara khusus bunuh, maka hukumnya adalah kiraha. Bila tadu hukumnya makruh. Makanya gekun. Fal khitab, maka bermula khitab yang ditunjuki di atasnya dengan maksud, dinamakan dengan makruh. Makanya setiap tamong dalam masjid dan sunnah getanya untuk melakukan salat 2 rakaat yang dinamakan dengan tahiyatul masjid. Penghormatan masjid. Bahkan berulang-ulang kali tamong ke. Dan tamong hanggebi 2. Mereka duduk makruh. Karena larangan benar. Walaupun larangannya kan mesti. Punya masjid ya haram 2. Nyo karena hana mesti benar, maka hukumnya makruh. Kau kan? Pakan makruh. Karena memang langsung ditujukan secara larangan kenan. Makanya itu yang hana langsung ditujukan. Gesunahkan. Di ketika gesunahkan, maka di saat hana ada pubut, hukumnya khilaf aula. Nah, mohon kan? Mohon apa mana? Makanya, tamong dalam masjid walaupun berulang-ulang kali, lihat tamong lebih lam. Yang setiap tamong tetap hanjit 2. Punya 2 makruh. Sembilan sunat 2 rakaat. Oh, tetibit lam, tamong lam. Sunatlah 2 rakaat. Tetibit lam, tamong lam. Sunatlah 2 rakaat. Ya, benar. Kan? Berarti makruh adalah tuntutan perbuatan untuk mencegah diri baik pubut yang mana tuntutannya bukan tuntutan yang tegas. Itu hukumnya makruh bila seandainya ada langsung larangan yang ditujukan kepada sesuatu. Ya benar, hanggebi 2, nya larangan secara khusus kepada sesuatu, maka hukumnya makruh. Binahi maksus, hukumnya makruh. Ya. Mohon mohon tadi. Mungkin. Ya. Wala yakhruju 'anil maksud, dan tidak keluar daripada maksud yang ditujukan dalilul makruh oleh dalil makruh ijma'an hal keadaan ijma' atau kiasan ataupun hal keadaan kias. Bakal menan li'annahu karena bahawa sesungguhnya dalil makruh fil hakikat pada hakikat mustanadul ijma' itu sandaran ijma' atau dalilul makis alaih ataupun dalil makis alaih. Wadzalika, dan bermula demikian
itu bermula demikian dalil, itu bahagian daripada maksud. Kah? Jadi watai pegah menanukun dan hana keluar daripada maksud oleh dalil makruh yang secara ijma' ataupun qiyas. Nama pom yang ku Rajab? Lok semua ku Rajab bidun ho? Hah? Pak saya teken. Hoka ketua. Baru nak teken. Macam macam mana wawa je mah? Dia lagi di mana kumur kena teken oleh kelas. Nak teken yang kedua. Macam mana wawa je tan idin. Yang punya dia juk teken baklong mati yang hotel kai balik kena hau teken. Teken segala wo kau hotel ya balik ya you teken baklong hana mahai tak 20 pen. Aku pegat tadi segala teken tu. Lagi teken berapa tahun tu bula dah. Sebab tekenan mati motor baik ngabek narung bawah. Kah? Jadi wala yakhrud dan tidak keluar daripada maksud oleh dalil makruh. Ilikat ke pegah mana tu? Tuntutan perbuatan untuk mencegah diri yang mana tuntutannya tidak tegas dengan nahi yang dikhususkan ataupun yang ditujukan kepada sesuatu yang adalah makruh. Yang awak tegukan guna maksud nahi yang ditujukan hana ditibit daripada maksud adalah dalil makruh secara ijma'. Nakit tungku dalil makruh ijma' para ulama. Makanya nak khilafiyah adalah halnya. Kalau khilafiyah isanggah legop. Kiban nak pegah idrana tungku musannaf. Nak pegah khusus yang khitab yang khitab Allah yang makruh adalah khitab dengan nahi yang maksus yang talban ghaira jazimin. Kiban nak pegah menandakan. Padahal naga berarti ijma' para ulama kepada makruh. Naga hukum makruh itu secara kias. Naga. Berarti kakak munya-munya nak pegah hotel ni kena binahi maksud. Kakak dengan nahi maksud mentang. Yang hukum makruh. Makanya kepegah ini. Yang hana keluar daripada maksud oleh dalil makruh secara ijma' dan kias. Berarti najid dalil makruh yang lain. Yang kan dengan nahi maksus. Tajid. Itibit hukum makruh karena ijma' para ulama. Berarti ijma' oleh para ulama kepada makruh. Kemudian nakias. Kias. Pakamunan. Karena apa begah? Karena dalil makruh pada hakikat adalah mustanad ijma'. Berarti sandaran ijma' dan ataupun dalil makis alih. Yang dalil makruh. Berarti gekias. Pakan makruh barangnya. Berarti ini makis. Karena gekias bak makis alih bak barang dia. Sama dengan munyo dalil kias. Munyo dalil kias secara tidak langsung adalah nyo juga hukum dalilnya adalah dalil makis alih. Kalau cara dalil makis alih. Walaupun tak kena dalilnya kias, tapi pada hakikatnya adalah dalil makis dalilnya dalil makis alih. Makanya dalam halnya hukum ataupun dalil menurut ahli sunnah wal jamaah bukan hanya Al-Quran dan hadis, tapi ijma', qiyas dan istishab hal. Ya kan? Makanya hina dalil makruh kan cuma hanya nahi yang maksus. Tapi najid ijma' pada ulama. Najid qiyas. Yang juga bahagian daripada maksud. Berarti hana keluar daripada maksud. Nyamho. Kiban. Halo? Paham? Waqad yu'abbiru dan kadang-kadang mengibarat oleh mereka itu para ulama anil khamsah daripada hukum yang 5 bi muta'allaqiha dengan muta'allaqnya hukum yang 5 minal af'al daripada perbuatan-perbuatan kal aksi sama seperti sebaliknya tajawuzan hal keadaan majaz. Pak. Pegah lewat. Waqad yu'abiru anil ijab.
dan kadang-kadang mengibaratkan oleh para ulama untuk ijab, wa tahrim dan untuk tahrim, bil wujub dengan wujub dan hurmah. Kenapa? Li'annahuma asruhuma. Karena bawaslu keduanya, wujub dan hurmah. Asruhuma itu bekasan keduanya ijab dan tahrim. Itu bekasan keduanya ijab dan tahrim. Lagi long pegah bunuh. Kadang-kadang le para ulama diibarat untuk ijab mewajibkan, diibarat untuk tahrim mengharamkan dengan wujub dan dengan hurmah. Jadi mewajibkan ijab diibarat dengan wujub. Tahrim diibarat dengan hurmah. Bahkan karena wujub dan hurmahnya merupakan bekasan daripada ijab dan tahrim. Nanti maka dia lo pegah bunuh. Yang tak nak pegah lagi kita yo berarti ijab, wujub, wajib beda, ya memang beda maknanya secara hakikat. Tapi pemakaiannya kadang-kadang untuk ijab dipakai dengan wujub. Untuk tahrim dipakai dengan hurmah. Kadang-kadang. Kata apa? Waqad yu'abbaru anil khamsah. Dan kadang-kadang mengibarat oleh para ulama anil khamsah untuk hukum yang 5 bi muta'allaqatiha, dengan muta'allaqnya hukum yang 5 minal af'al daripada perbuatan. Kal aksi sama seperti sebalik, tajawuzan hal keadaan ibarat itu majaz. Fayaquluna kemudian berkata oleh mereka itu para ulama fil awal pada yang pertama, al hukmu imma wajibun au mandubun. Bermula hukum itu ada kala wajib au mandub, ada kala ataupun sunat ataupun makruh dan lain sebagainya. Wa fisani, dan pada yang kedua, al fi'lu bermula perbuatan itu ada kala ijab au nadbu, ada kala nadab. Jadi kadang-kadang oleh para ulama mengibaratkan untuk hukum yang 5 dengan muta'alaknya. Hukum, tapi ibarat dengan muta'alak daripada segala perbuatan. Sama seperti sebalik. Secara majaz ibaratnya. Maka menyukamenan, wataikun hukum. Kibang cara ibarat. Berarti ibarat daripada hukum yang 5 dengan muta'alak. Al-hukmu imma wajib atau mandub. Cocok. Menurut makna hakikat. Bermula hukum itu ada kala wajib. Ada kala mandub. Ada kala makruh. Kaya kan? Ada kala mubah. Cocok. Cocok. Apakah cocok? Menurut makna hakikat. Karena wajib itu adalah barang. Baru cocok. Al-fi'lu wajibun. Al-fi'lu imma wajibun. Wa imma mandubun. Bermula perbuatan itu yang wajib. Itu yang disunahkan. Yang cocok. Tapi kadang-kadang oleh para ulama diibaratkan hukum dengan muta'alaknya. Makanya diibarat untuk hukum yang 5 dengan muta'alaknya. Atau al-hukmu imma wajib. Bermula hukum itu ada kala wajib. Begitu juga sebaliknya. Ataupun al-fi'lu ijab nanti. Bermula perbuatan itu ada kala ijab. Padahal perbuatan ijab. Yang ijab itu adalah hukum. Berarti lagi lupa pun. Tiga kata ijab, wujub dan wajib itu sama. Tapi makna hakikatnya ijab adalah khitab Allah. Tuntutan Allah terhadap sesuatu. Tuntutan itu namanya ijab, hukum. Sedangkan bekasan daripada tuntutan ini namanya wujub. Mesti dilakukan, wujub namanya. Sedangkan barang ataupun perbuatan yang wajib dilakukan itu namanya wajib. Berarti menyatakan kata mana? Salat itu wajib, benar. Bahkan karena itu barang. Itu barang. Perbuatan salat itu diwajibkan, itu namanya ijab, menghukumkan. Bekasan daripada mewajibkan salat itu namanya wujub. Ini pemakaian pada hakikat. Akan tetapi, boleh juga kita katakan as-salatu ijab. Boleh? As-salatu ijab. Boleh. Lagi contoh apa? Al-hukmu amma wajib. Kemudian, al-fi'lu imma ijab. Boleh. Jid, mungkin hanam boleh. Menancit lagi ada pegang bunuh. As-salatu wujub. Jid. Berarti pemakaiannya atas jalan majaz.
pemakaian ada jalan majaz. Punya pemakaian guna ijab dengan wujub itu kebiasaan karena memang secara berkesan. Berarti sebutnya kita mula majaz cik menajih. Cuma lebih mudah gepahami mana. Nanti ibarat dengan berkesan ji. Ataupun ibarat dengan hasil daripada ijab. Makanya kadang-kadang ijab itu ibarat dengan wujub. Jadi intinya menanya salah satu contoh. Baharum menancit tahrim. Tahrim, hurmah dan haram. Ataupun mahrum. Itu sama. Tahrim adalah menghukumkan ataupun menuntut khitab secara haram. Bekasan daripada tuntutan itu namanya adalah hurmah. Sedangkan barang yang haram itu namanya mahrum. Mahrum. Zina. Zina itu barang yang haram, berarti mahrum ataupun mahdzur. Sedangkan tuntutan kepada zina haram dinamakan dengan tahrim. Bekasan daripada tuntutan itu namanya hurmah. Mohon kan? Tungku Zawil Marjan? Mohon bahan? Kajit lah ya. Wallahu a'lam bishawab. So, yang nak kedua.